spray natural para los ronquidos. Y creo que funciona. Lo cortamos en trocitos, lo echamos todo en un recipiente, dejamos que esté caliente hasta que se enfríe, que suelte todos sus jugos. Aquí tenemos rodajita de naranja, un poquito de limón, cúrcuma. También lo echamos en este vaporizador y nos lo